Desa Sukamati terbenam dalam kesunyian yang pahit, dikelilingi hutan lebat yang daun-daunnya bergoyang seolah menangis bersama angin malam. Kabut tebal selalu menyelimuti jembatan tua di pinggir desa, sebuah bangunan usang dari kayu lapuk yang penuh cerita kelam. Di sana Vivi, gadis berusia 19 tahun, tinggal dalam gubuk kecil bersama ibunya. Sarmi yang tubuhnya kini hanya tulang dibalut kulit pucat. Vivi adalah bunga desa, julukan yang diberikan warga karena matanya yang bening dan senyumnya yang lembut. Tapi di balik itu hatinya penuh luka. Dua tahun lalu ayahnya menghilang tanpa jejak, meninggalkan mereka dalam kemiskinan dan kesepian yang menusuk. Malam itu, angin bersiul di celah-celah dinding bambu. Vivi duduk di sisi ranjang ibunya, memandang wajah yang dulu cerah kini dipenuhi keriput dan nafas tersengal. "Bu, aku takut lelet malam di luar," bisik Vivi. Suaranya gemetar. Matanya melirik jendela ke arah jembatan yang samar terlihat di kejauhan. Katanya ada yang lihat bayangan aneh di sana lagi. Sarmi menggenggam tangan anaknya dengan lemah. Jari-jarinya dingin seperti es. "Jangan dengar omongan orang, Vivi," katanya suaranya serak. "Tetap di rumah. Ibu cuma punya kamu sekarang." Tapi kesedihan menyelimuti ruangan itu lebih dalam saat Vivi memandang obat kosong di meja. Ibunya terbatuk keras, darah tipis mengotori kain lusuh yang ia pakai untuk menutup mulut. Pagi tadi seekor kambing ditemukan tergantung di jembatan. Lehernya patah, matanya membelalak penuh kengerian. Warga berbisik tentang kutukan, tentang roh yang haus dendam. Vivi menelan air mata, tahu ia harus keluar malam ini. Untuk ibunya, meski hatinya menjerit ketakutan. Di luar kabut semakin pekat, menyembunyikan apa yang mengintai di kegelapan. Malam menyelimuti Sukamati dengan kegelapan yang menusuk tulang. Vivi berdiri di ambang pintu gubuknya. Tangannya gemetar memegang keranjang kecil untuk mengambil obat dari dukun desa. Ibunya terbaring di ranjang, napasnya tersendat, wajahnya pucat seperti kain kafan. "Cepat pulang, Vivi," bisik Sarmi dengan suara yang hampir hilang. Tapi Vivi hanya mengangguk, tak sanggup menjawab. Ia melangkah keluar, udara dingin menusuk kulitnya, dan kabut tebal menari di sekitar kakinya, seperti tangan-tangan tak terlihat. Jalan setapak menuju rumah dukun penuh, batu dan akar pohon yang mencuat, seolah ingin menjegalnya. Angin bersiul di telinga Vivi, membawa suara-suara aneh, derit kayu dari jembatan tua, dan sesuatu yang mirip langkah kaki di kejauhan. Jantungnya berdegup kencang, tapi ia terus berjalan, memeluk keranjang erat-erat. Tiba-tiba, langkah itu terdengar lebih dekat, berat dan teratur, mengintai dari balik pepohonan. Vivi membeku, napasnya tertahan. "Siapa di sana?" teriaknya, suaranya pecah di tengah hutan yang sunyi. Dari kegelapan, sebuah bisikan meluncur, rendah dan penuh ancaman. "Cantik sekali kau malam ini." Vivi berbalik, matanya liar mencari sumber suara, tapi hanya bayangan samar yang ia lihat. Tinggi, bergerak perlahan mendekat, jantungnya hampir berhenti. "Tolong, jangan dekati aku," jeritnya, tapi bisikan itu berubah jadi tawa kecil yang mengerikan. "Hanya teman main, Vivi, jangan takut." Kakinya gemetar, ia mencoba melangkah mundur, tapi kabut kini terasa seperti jerat, menariknya lebih dalam ke malam yang tak berujung. Di kejauhan, jembatan angker itu berdiri diam, menyaksikan dengan dingin. Kabut semakin tebal, menyelimuti Vivi seperti kain basah yang mencekik. Ia tersandung di jalan setapak, napasnya memburu, keranjang obat ibunya jatuh ke tanah berlumpur. Langkah kaki itu kini jelas, bukan satu, tapi 3 pasang, mendekat dari balik pepohonan. Tiba-tiba 3 sosok muncul dari kegelapan. Budi, mantan pacarnya yang pernah ia tolak, menyeringai dengan mata penuh dendam. Slamet, preman desa bertubuh besar,
memainkan pisau kecil di tangannya, dan Joko, dukun muda dengan jimat aneh di lehernya, menatap Vivi seperti binatang lapar. "Kalian?" Vivi mundur, suaranya gemetar. Budi melangkah maju, wajahnya mengeras. "Kau pikir bisa lepas dari aku begitu aja, Vivi?" katanya, nada suaranya penuh racun. "2 tahun aku nunggu momen ini." Slamet tertawa kasar, memotong kata-kata, "Budi, malam ini kita kasih pelajaran bunga desa macam kau perlu tahu tempatnya." Vivi menggeleng, air mata membasahi pipinya. "Aku nggak pernah nyakitin kalian, tolong lepaskan aku." Joko, yang selama ini diam, akhirnya bersuara dingin dan penuh misteri. "Darahmu bakal jadi persembahan bagus." Ia mengeluarkan tali dari balik jubahnya, matanya berkilat liar. Vivi berbalik untuk lari, tapi Slamet menangkap lengannya, mencengkeram hingga memar. "Mau kemana, sayur?" ejeknya. Budi menampar wajah Vivi keras. "Ini baru awal." Vivi menjerit, tapi suaranya tenggelam dalam gelap. Mereka menyeretnya ke hutan menuju jembatan tua, di mana kabut menanti seperti saksi bisu. Hutan di dekat jembatan tua itu gelap pekat, hanya diterangi sinar bulan yang pucat, menyelinap di sela-sela dahan. Vivi terseret ke tengah semak. Tangannya terikat kasar dengan tali rami yang mengelupas kulitnya. Budi, Slamet, dan Joko berdiri, mengelilinginya. Wajah mereka penuh nafsu dan kebencian. Vivi menangis terseduh, tubuhnya gemetar di tanah dingin. "Tolong, lepaskan aku sing siapa salahku." Rintihnya, suaranya pecah oleh ketakutan. Budi membungkuk, menarik rambut Vivi hingga wajahnya terangkat. "Salahmu lahir cantik dan sombong," bentaknya, lalu menamparnya hingga bibirnya berdarah. Slamet tertawa liar, pisau kecilnya berkilat di tangannya. "Ini baru permulaan sayuran desa," katanya, sambil menyayat lengan Vivi perlahan, darah menetes ke daun kering. Vivi menjerit, tapi tangan Slamet menutup mulutnya. "Diam, atau aku potong lidahmu." Joko berdiri di samping, matanya liar penuh obsesi. "Tenang, kau akan abadi di jembatan itu." Bisiknya, suaranya seperti mantra. Mereka mulai memperkosanya bergilir, satu persatu, tanpa belas kasih. Tangisan Vivi memecah malam, tapi hutan hanya diam, menyaksikan kekejaman itu. Setelah puas, Budi mengambil pisau Slamet, mengukir garis di perut Vivi. "Biar kau ingat kami," sengirnya. Vivi tak lagi berteriak, hanya isak lemah yang tersisa, matanya kosong menatap langit hitam. Di kejauhan, jembatan tua bergoyang pelan, seolah merasakan darah yang akan segera tumpah. Kabut menyelimuti jembatan, tua seperti asap dari dunia lain. Kayunya berderit di bawah langkah Budi, Slamet, dan Joko yang menyeret Vivi. Tubuhnya lemah, penuh luka dan darah. Rambutnya kusut menempel di wajah yang basah oleh air mata. Tali kasar melilit pergelangan tangannya, menggigit kulit yang sudah memar. Joko memimpin, matanya berkilat penuh kegilaan, menggenggam jimat berukir simbol aneh. "Hai, ini malam yang sempurna," gumamnya, suaranya dingin seperti angin yang menderu. Vivi tersungkur di tengah jembatan, napasnya tersengal. "Kalian akan terkutuk. Aku sumpahi kalian," serunya dengan suara parau, matanya penuh kebencian meski tubuhnya tak lagi kuat. Joko berjongkok di depannya, tersenyum mengerikan. "Kutukanmu tak ada artinya dibanding kekuatan yang aku panggil," jawabnya, lalu mengikat tali di leher Vivi. Budi tertawa kecil. "Selamat tinggal, bunga desa." Slamet menyikutnya. "Cepat, aku mau selesai sebelum kabut makin tebal." Joko mengangkat tangan melantunkan mantra dalam bahasa tak dikenal. Angin menderu lebih kencang, membawa suara tangisan samar dari bawah jembatan. Vivi meronta lemah, "Tuhan, tolong." Tapi suaranya tenggelam saat tali itu ditarik ke atas, menggantungnya di tepi jembatan. Matanya membelalak, napasnya terhenti perlahan. Kabut berputar liar menyelimuti tubuhnya yang bergoyang pelan. Di bawah, air sungai berubah merah dan suara tangisan itu kini lebih jelas, seolah jembatan itu hidup, menelan nyawa Vivi dalam ritual gelap yang tak pernah usai. Pagi di Sukamati pecah oleh teriakan seorang petani tua, Pak Minto, yang berlari dari jembatan tua dengan wajah pucat bagai mayat.
"Vivi, Tuhan, Vivi!" Jeritnya, suaranya menggema hingga warga berdatangan. Sepatu mereka berderap di tanah berembun. Di tengah jembatan, tubuh Vivi tergantung kaku, tali rami melilit lehernya seperti ular yang mencekik. Wajahnya penuh luka, bibirnya biru, dan matanya terbuka lebar, seolah masih menatap dunia dengan kengerian yang tak terucapkan. Darah kering membekas di lengannya, dan gaunnya robek, memperlihatkan bekas kekejaman malam tadi. Sarmi ibu Vivi terseret oleh tetangga ke jembatan. Begitu melihat anaknya, ia ambruk, menjerit hingga suaranya serak. "Vivi, anakku, siapa yang melakukan ini?" Tangisnya memecah hati. Tangannya meraih udara seolah bisa menarik Vivi kembali. Warga hanya diam, beberapa menunduk, tak sanggup melihat. "Ini kutukan jembatan," bisik seorang nenek, tapi yang lain menggeleng. Curiga ada tangan manusia di balik ini. Di leher Vivi, sebuah tanda aneh mencuri perhatian, simbol kuno, seperti lingkaran berduri, terukir di kulitnya dengan darah kering. Tak ada yang tahu artinya, tapi bulu kuduk mereka berdiri. Kabut pagi masih menyelimuti jembatan, seolah menyembunyikan rahasia. Warga mulai berbisik, "Siapa yang sekeji ini?" Sementara itu, di kejauhan Budi, Slamet, dan Joko bersembunyi, wajah mereka penuh keringat dingin. Tahu bahwa malam tadi telah membuka pintu sesuatu yang lebih gelap dari dosa mereka. Malam setelah kematian Vivi, udara di Sukamati terasa lebih berat, seolah membawa aroma darah dan dendam. Budi duduk di gubuknya, tangannya gemetar memegang cangkir kopi yang sudah dingin. Tiba-tiba, bisikan lembut menusuk telinganya. "Kau tak akan tidur lagi." Ia menoleh cepat, tapi hanya bayang-bayang lampu minyak yang menari di dinding. "Siapa itu?" bentaknya, suaranya bergetar. Tak ada jawaban, hanya angin yang bersiul, membawa suara tangisan samar dari arah jembatan. Di rumah lain, Slamet terbangun dari tidur gelisah. Ia menatap cermin tua di sudut kamar, dan di sana, pantulan Vivi berdiri di belakangnya, wajahnya pucat, matanya kosong, darah menetes dari luka di lengannya. "Kau!" teriak Slamet, memukul cermin hingga pecah. Tapi saat ia menoleh, tak ada siapa-siapa, hanya tawa kecil yang menggema di kepalanya. Jantungnya berdegup liar, keringat membasahi dahinya. Joko, di pondok kecilnya, terjaga oleh mimpi buruk. Jembatan tua memanggilnya, tali melilit lehernya sendiri. Ia bangkit, memegang jimat erat-erat. "Ini cuma bayangan," gumamnya mencoba menenangkan diri. Tapi malam itu, ketiganya bertemu di tepi hutan, wajah mereka penuh ketakutan. "Apa ini ulahmu, Joko?" bentak Budi, matanya merah. "Aku dengar suaranya tiap malam." Slamet menggenggam pisau. "Aku lihat dia di cermin." Joko menjawab dingin, "Tenang, ini cuma efek ritual. Dia sudah mati." Tapi di dalam hati ia ragu, sesuatu telah bangkit, dan itu lapar akan nyawa mereka. Hutan Sukamati bergoyang liar di bawah angin malam yang tak wajar. Pagi itu, warga menemukan Slamet tewas di tengah semak, tubuhnya penuh luka sayatan mirip yang diderita Vivi. Tali tua melilit lehernya hingga wajahnya membiru. Matanya terbuka lebar, penuh kengerian, seolah melihat sesuatu yang mengerikan sebelum nyawanya hilang. "Ini bukan ulah manusia," bisik seorang warga, tapi tak ada yang berani mendekat. Budi menghilang malam itu. 2 hari kemudian, tubuhnya ditemukan, tergantung di jembatan tua. Tangannya terikat di belakang, wajahnya membengkak dengan bekas cekikan tak terlihat. Kabut menyelimuti jasadnya, dan suara tangisan Vivi terdengar samar di antara derit kayu. Warga mulai menjauh dari jembatan, ketakutan menyebar seperti wabah. "Dia balas dendam," kata seorang tua. Tangannya gemetar. Joko, yang kini sendirian, terkunci di pondoknya, dikelilingi jimat dan garam. Mimpi tentang jembatan semakin nyata. Tali itu menjeratnya. Suara Vivi berbisik di telinganya. "Vivi, aku yang suruh mereka. Maafkan aku." Teriaknya ke kegelapan. Suaranya pecah oleh kepanikan. Angin menjawab dengan tawa dingin. "Terlambat.
Joko mencengkeram pisau, matanya liar. "Aku nggak takut padamu," bentaknya, tapi bayangan di sudut ruangan bergerak. Vivi berdiri di sana, wajahnya pucat, darah menetes dari luka lama. Joko menjerit, tahu ritualnya telah membangkitkan sesuatu yang tak bisa ia lawan. Malam itu pintu pondoknya terbuka sendiri, dan langkahnya tertatih menuju jembatan, dipanggil oleh kutukan yang ia ciptakan. Malam menyelimuti Sukamati dengan kegelapan yang mencekik, kabut di jembatan tua berputar seperti pusaran maut. Joko berjalan tertatih menuju sana, tangannya mencengkeram jimat yang kini terasa tak berguna. Mantra-mantra di bibirnya bergetar penuh ketakutan. "Aku bisa hentikan ini," gumamnya, tapi kakinya bergerak sendiri, ditarik oleh kekuatan tak terlihat. Di tengah jembatan ia berhenti. Vivi berdiri di depannya, tubuhnya pucat, tali masih melilit lehernya. Matanya kosong namun penuh dendam. Senyum mengerikan terukir di wajahnya. Darah menetes perlahan ke kayu lapuk. "Vivi!" Joko mundur, suaranya serak. "Aku akan bakar desa ini kalau kau tak pergi," teriaknya mengacungkan pisau dengan tangan gemetar. Vivi tak bergerak, hanya berbisik, "Kau yang akan terbakar, Joko." Suaranya seperti angin yang menusuk tulang. Tiba-tiba tali tua di jembatan hidup melilit kaki Joko dan menyeretnya ke atas. "Tidak, lepaskan aku," jeritnya, meronta sia-sia. Jimat jatuh dari tangannya, pecah di lantai jembatan. Vivi mendekat, wajahnya kini dekat. "Kau panggil aku ke sini. Sekarang kau ikut." Pagi harinya warga menemukan Joko tergantung di tempat yang sama dengan Vivi. Lehernya patah, tanda lingkaran berduri terukir di kulitnya. Jembatan itu kini sepi, ditinggalkan selamanya. Kabut tak pernah sirna, dan suara tangisan tetap bergema. Di malam hari, mengingatkan semua bahwa dendam Vivi abadi, terikat pada kayu tua yang menyaksikan akhir tragisnya.